Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, seperti mana tadi disampaikan, lebih kurang 2 bulan kita tidak berjumpa dalam majlis di tempat ini. Akan tetapi Alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita peluang sehingga dapat bertemu lagi dalam maidah, dalam hidangan untuk kita mengambil daripada hidangan-hidangan Allah Subhanahu wa taala di rumah Allah Subhanahu wa taala, dan hidangan ini adalah majlis ilmu yang merupakan warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih lagi kita mengkaji dan mendalami beberapa hadis Nabi yang dicatatkan dan dihimpunkan oleh Imam Al-Bukhari dalam kitab jami'nya, yaitu kitab Sahih Al-Bukhari, yang diringkaskan oleh Imam Az-Zabidi dalam kitab yang dinamakan At-Tajrid As-Sarih. Belum terlambat untuk mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Syawal masih ada. Di Malaysia pun 2 bulan kita beraya sebetulnya, open house di mana-mana. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima amal ibadah, Allah Subhanahu wa taala terima amal ibadah kita dan diberikan oleh Allah istiqamah insyaallah di dalam beribadah, karena Allah adalah Tuhan Ramadan juga Tuhan bulan-bulan yang lain. Seperti mana kita banyak beribadah Ramadan, juga di bulan yang lain kita memperbanyak ibadah agar supaya kita mendapatkan pangkat istiqamah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita taufik dan hidayah untuk istiqamah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Gerak. Ringkasan Sahih Bukhari, Kitabul Wudu, kitab tentang wudu, muka surat 60. Muka surat 60. Hadis yang ke-152. Bab al-istinja' bil ma', membasuh kubul dan dubur dengan air setelah buang air kecil atau besar. An Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza kharaja li hajatihi aji'u ana wa gulam ma'ana idawatun min ma'. Diriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kapanpun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan buang air besar atau kecil, aku dan anak-anak seusiaku waktu itu menyediakan segayung penuh air. Bab hamdil anazati ma'al ma' fil al-istinja', membawa anazah yakni tongkat dan air untuk membasuh kubul dan dubur setelah buang air besar atau kecil. Wa fi riwayah min ma'in wa anazah yastanji bil ma'. Di dalam hadis lainnya diriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, aku dan kawan-kawanku sebayaku biasa membawakan segayung penuh air dan sebatang anazah, yakni sebatang tongkat yang ujungnya bercabang. Bab Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal indifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair wad du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Al-Imam Al-Bukhari dalam hadis yang pertama dibaca sebentar tadi meletakkan bab atau tajuk al-istinja bil ma', beristinja menggunakan air. Al-istinja artinya adalah menghilangkan kotoran daripada tempat keluarnya kotoran. Itu al-istinja. Membersihkan kotoran daripada tempat keluarnya kotoran, baik itu kubul ataupun ad-dubur. Maka adalah perkara yang lumrah mungkin bagi kita bahwasanya orang kalau beristinja membersihkan kotoran daripada kubul dan juga dubur tentunya adalah menggunakan air. Tetapi bila mana kita melihat kepada tajuk yang diletakkan istinja dengan air, memanglah istinja itu dengan air, takkan dengan apa lagi kalau bukan dengan air.
Terdapat pandangan ulama berkenaan dengan hukum beristinja dengan air, sehingga perbezaan ulama tentang hukum beristinja dengan air, ada yang mengatakan boleh seperti Imam Bukhari melihat demikian, ada pula yang mengatakan tidak, yakni tak perlu beristinja dengan air. Sehingga Imam Al-Bukhari meletakkan tajuk ini untuk menjawab kepada orang yang menafikan istinja dengan air itu hukumnya diperbolehkan. Siapa mereka mengatakan istinja dengan air tidak perlu? Di antara mereka Imam Ibn Hajar ada meletakkan beberapa pandangan. Yang pertama mengatakan bahwasanya Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anak kepada Sayyidina Umar bin Khattab, alim faqih, mengatakan bahwasanya la yastanji bil ma. Beliau tidak beristinja dengan air, tidak membersihkan kotoran yang keluar daripada tempat keluarnya kotoran kubul ataupun dubur, tidak menggunakan air. Dengan apa? Nanti akan disebutkan tentang alternatif selain daripada air yang dipergunakan untuk istinja, membersihkan najis, adalah segala perkara yang mempunyai fungsi seperti batu. Perkara-perkara yang mempunyai fungsi seperti batu. Yakni kalau dahulu orang menggunakan batu sebagai alat atau alternatif atau ganti di dalam membersihkan najis dari kubul ataupun dubur, menggunakan batu dahulu. Walaupun ianya bukan terhad kepada batu sahaja, tapi apa saja yang menyerupai atau yang mempunyai kegunaan dan fungsi seperti batu, ianya adalah boleh dipergunakan sebagai alat untuk beristinja. Apa itu? Alat yang atau benda yang boleh dipergunakan istinja yang mempunyai fungsi seperti batu. Yang pertama adalah boleh menyerap. Baik itu kain atau itu tisu ataupun apa saja benda yang boleh digunakan, bila mana digunakan dapat menyerap, karena yang keluar daripada kubul ataupun dubur, adalah benda yang cair, maka akan dapat dibersihkan bila mana alatnya itu adalah boleh menyerap kepada benda tersebut. Yang kedua adalah yang tidak mempunyai kehormatan, yakni tak ada nilai kehormatan kepada benda itu. Seperti kalau kertas itu dipergunakan untuk mencatat ilmu, maka dalam ini kertas itu tak boleh digunakan untuk istinja, walaupun dapat menyerap. Tapi karena kertas itu dipergunakan khas untuk penulisan ilmu, kehormatan sesuatu yang akan ditulis pada kertas tersebut menjadi sebab halangan untuk dipergunakan kertas itu sebagai alat untuk al-istinja. Dan bukan perkara yang amlas. Amlas ini yang licin, karena dia tak boleh untuk menyerap, dan ianya bukan tergolong daripada benda yang najis. Apa saja benda yang menyerap tapi hukumnya najis, maka tak boleh digunakan untuk sebagai alat sebagai beristinja. Dan juga syarat daripada benda yang boleh dipergunakan sebagai istinja selain daripada air adalah selain daripada yang tak tulang adalah tidak boleh dipergunakan, walaupun boleh untuk menyerap ataupun dipergunakan untuk dapat mengeringkan benda yang basah. Selain daripada perkara-perkara itu, boleh dipergunakan untuk istinja sebagai ganti daripada air tadi. Faham Tom? Di antaranya yang pertama, yang beristinja dengan selain daripada air adalah Sayyidina Abdullah ibnu Umar. Yang kedua, nanti saya akan jelaskan detailnya. Al-Fadhal. Perhatian, sila ubah kereta yang bernombor plate PCW 1717 dengan kadar segera. Terima kasih. Sahabat yang kedua yang beristinja tidak dengan air adalah Sayyidina Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair seorang sahabat Nabi juga yang cerdik, yang alim.
sahabat Nabi ini dikenal dengan pelbagai. Ada dikenal dengan berani, ada yang dikenal dengan ilmunya. Di antara mereka yang dikenal dengan ilmunya Abdullah bin Mas'ud, Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, dan juga Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair salah seorang yang dia banyak belajar daripada pensyarah di zaman Rasulullah SAW, perempuan pensyarah itu, Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Banyak belajar kepada Siti Aisyah, sebab ibu Abdullah bin Zubair saudara dengan Siti Aisyah, dan Siti Aisyah ini pakar dalam ilmu faraid, pakar dalam ilmu bahasa Arab, pakar dalam ilmu syair, pakar dalam ilmu kedokteran, sehingga kata baginda Rasulullah, khudhu nisfa ilma dinikum min hadhil humaira. Ambillah separuh ilmu untuk kamu daripada si merah pipi ini. Yang dimaksudkan adalah Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Subhanallah, Nabi panggil kepada istrinya si merah pipi. Bukan Nabi nak tunjuk bagaimana wajah Siti Aisyah, nak tunjuk kau nak panggil istri engkau macam aku panggil, macam mana? Faham tuh? Jangan pengantin baru macam lain dia punya panggilan. Dah berubah pengantin lama, lain pula panggilannya. Jadikan pengantin lama macam pengantin baru juga supaya tetap kehidupan itu mesra walaupun sudah menjadi pengantin lama. Kita sendiri yang mampu membentuk suasana keluarga itu romantik. Kita sendiri. Maka diajar oleh Nabi SAW, ambillah separuh ilmu kamu daripada si merah pipi ini. Yakni selain menunjukkan bahwasanya pandainya Siti Aisyah dalam pelbagai macam bidang ilmu, ditunjukkan siapa ustadznya, yakni daripada siapa mesti mengambil ilmu, dan juga Nabi mengajarkan bagaimana sikap seorang suami kepada istrinya dalam bentuk panggilan. Siti Aisyah adalah merupakan orang yang salah satu guru yang diambil oleh Sayyidina Abdullah ibnu Zubair ibn al-Awwam. Zubair kahwin dengan Siti Asma. Asma saudara kepada Siti Aisyah, sehingga Siti Aisyah digelari, apa gelaran Siti Aisyah? Ummu Abdillah. Walaupun Siti Aisyah tak punya anak. Yang memberikan gelaran itu Nabi Muhammad SAW. Daripada mana nama Abdullah? Ya adanya Zubair yang bernama Abdullah itu, yakni anak sedara kepada Siti Aisyah, Abdullah bin Zubair, digelarkan oleh Rasulullah kepada Siti Aisyah dengan gelaran Ummu Abdillah, karena Abdullah bin Zubair anak sedara, bukan hanya anak sedara sahaja, akan tetapi Abdullah bin Zubair banyak mengambil ilmu daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Idzan Abdullah bin Zubair pun mengatakan demikian. Qala ma kunna naf'aluhu. Kami dahulu tak buat benda itu. Tak buat apa? Tak buat istinja dengan air. Dengan apa? Ya dengan yang tadi saya sebutkan tadi ya, batu ke apa ke, selain daripada air yang dipergunakan untuk beristinja. Pengikut mazhab Imam Malik mengatakan bahwasanya Imam Malik mengingkari atau maksudnya bukan menolak ya, akan tetapi tidak mengambil pandangan di dalam beristinja menggunakan air. Ini dinisbahkan kepada salah seorang ulama pengikut Imam Malik bernama Ibnu Tin yang mengatakan demikian, dan salah seorang daripada mereka mengatakan Ibnu Habib, salah seorang daripada pengikut mazhab Imam Malik, mengatakan sebab kenapa Imam Malik mengingkari istinja dengan air. Dijawab, sebabnya adalah air itu bahagian daripada keperluan untuk makanan ataupun minuman, yakni dipergunakan untuk minum, maka ianya tidak layak untuk dipergunakan untuk al-istinja, yakni digunakan untuk menghilangkan najis. Ini pandangan yang mengatakan bahwasanya istinja itu bukan dengan air. Al-Imam Al-Bukhari meletakkan tajuknya bab al-istinja dengan air.
ingin tajuknya saja sudah memberikan jawaban kepada pandangan yang mengatakan istinja dengan air, pandangan yang mengatakan tidak perlu beristinja dengan air. Ini bukan bermakna tidak betul apa yang dilihat oleh Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair ataupun apa yang dilihat oleh madhab al-Imam Malik yang mengatakan bahwasanya istinja adalah sepatutnya bukan dengan air. Kita kena melihat daripada beberapa aspek. Yang pertama adalah keadaan di masa itu, yakni di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimanakah keadaan air di zaman itu? Kalau di tempat kita sekarang kita tak ada problem dengan air, sungai ada, laut ada, dekat hujan pun ada, belum lagi sumber air yang cukup banyak, sehingga kita lupa di dalam memanfaatkan atau mensyukuri nikmat air, sehingga kalau kita mandi, bukan kalau 2 qullah kita mandi tak habis-habis daripada kita punya mandi. Berwudu kalau tidak dengan 1 baldi banyak macam tu, kita macam tak sah dalam berwudu. Kita kurang menginsafi nikmat air yang Allah berikan kepada kita banyak, yang dahulu orang itu mau menjaga nikmat air untuk istinja pun mereka tak guna air, guna benda yang lain demi untuk dipergunakan air dengan perkara yang lebih penting, yaitu untuk makan dan juga minum, atau untuk perkara-perkara yang lebih diperlukan selain daripada istinja, yang istinja itu masih boleh benar dan sah dengan yang lain, sementara air adalah perkara yang susah untuk dicari di zaman itu. Faham tum? Walihada kalau kita melihat dalam beberapa riwayat Nabi SAW, Nabi itu berwudu dengan 4 mud air. Tahu 4 cupak macam ni, 4 kali ambil air. Bahkan dalam riwayat yang lain kurang daripada 4 mud. Satu genggam ini 1 mud. Yang lebih kurang 4 kali macam ni wudu Nabi selesai. Siapa yang mampu kita wudu dengan 4 kali macam tu? 4 kali itu kalau dah kena muka saja dah okey dah. Air kita buka pipe. Lebih-lebih lagi kalau di masjid ataupun di surau yang ini wakaf. Tanpa melihat bil airnya itu sudah israf. Walihada dalam hadis Nabi SAW, seorang sahabat Nabi yang berwudu di mana, di laut, diambil air banyak. Kata baginda Rasulullah, "Ma hadzal israf?" Hai, apa ini pembaziran dalam kamu berwudu? Wudu di mana dia? Di tengah-tengah lautan situ. Tak berkurang pun air, tapi mempergunakan air lebih daripada limitnya adalah pembaziran, walaupun untuk berwudu. Walihada kata sahabat itu mengatakan, afil wudu'i israf. Adakah dalam wudu pun ada pembaziran? Naam, kata baginda Rasulullah, dijawab bahwasanya menggunakan air lebih daripada limitnya adalah merupakan perkara yang membazirkan, walaupun berwudu di di tengah-tengah lautan. Idzan kita perlu untuk menjaga di dalam adab berwudu bila mana membuka pipe itu, lebih-lebih lagi kalau pipe itu milik surau ataupun milik masjid yang wakaf, maka hendaklah kita berhati-hati dan tidak membazirkan. Kalau tidak, maka kita termasuk orang yang membazir di dalam berwudu. Lebih-lebih lagi kalau airnya adalah milik wakaf, maka kita pun di sini adalah tidak menepati adab di dalam mempergunakan air milik masjid ataupun milik pun surau lebih daripada limitnya. Idzan hadis ini ataupun pandangan yang dikatakan oleh Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Zubair yang mengatakan bahwasanya beristinja tidak menggunakan tidak menggunakan air, mempunyai 2 makna. Yang pertama adalah diperbolehkan beristinja dengan selain daripada air, walaupun air itu ada, selagi alat istinjanya itu adalah menepati tuntutan syarak seperti tisu dan seterusnya.
Walaupun ada air, walaupun ada air. Oleh hadza, tuntutan orang beristinja dalam 3 kategori. Yang paling afdal adalah menggabungkan 2, batu atau seumpamanya dan air. Dalam surat At-Taubah, Allah Subhanahu wa taala berfirman memuji golongan daripada penduduk Quba. Penduduk Quba ini dekat dengan kota Madinah. La masjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Masjid yang daripada asas pembenaannya dibina dengan dasar takwa, di situ kamu wahai Rasulullah Muhammad lebih layak untuk salat di situ. Yakni untuk menghalang Nabi supaya tidak salat di masjid Dhirar, masjid yang dibangun oleh kaum munafikin. Jangan salat sana, tapi salat di sini. Subhanallah, lahirnya sama-sama masjid. Ini masjid Quba, ini masjid Dhirar. Nabi nak pergi salat sana, kata Allah Subhanahu wa taala, jangan, la taqum fihi abada. Jangan kamu salat di sana. Ajib, macam mana tak boleh, itu masjid. Allah memberikan jawaban, tidak semua masjid itu sama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bentuk binayahnya mungkin sama. Mungkin nampak satu masjid cantik, satu masjid tak cantik. Yang dinilai di sisi Allah bukan cantiknya itu masjid. Tapi apa yang ada di dalam masjid itu yang mempunyai nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat turun menegur atau mengingatkan kepada Rasulullah yang Nabi mempunyai hasrat untuk datang ke masjid yang dibangun oleh kaum munafikin, masjidnya Masjid Dhirar. Diminta Nabi meresmikan. Dengan apa peresmiannya? Dengan Nabi salat di situ. Kata Nabi SAW, balik daripada perang Tabuk nanti saya datang. Nabi mesti nak keluar, pergi perang Tabuk, didatangi oleh kaum munafikin untuk datang meresmikan masjid. Kata Nabi, kami dalam perjalanan nak pergi ke Tabuk, balik nanti kami datang. Balik daripada peperangan Tabuk, kembali ke kota Madinah, lalu pergi ke Masjid Dhirar, mau menuju ke masjid. Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat ini. La taqum fihi abada. Jangan kamu sholat di sana selama-lamanya. Larangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian, la masjidun ussisa 'ala taqwa. Masjid yang dibina dengan dasar taqwa, yaitu Masjid Quba, kamu di situ lebih patut untuk sholat. Maknanya apa? Masjid yang sebelah sana itu dibangun bukan dengan dasar taqwa. Sebab Allah memberikan sebab di sini kamu kena sholat. Karena di masjid dibina dengan dasar taqwa. Maknanya yang sebelah sana dibina bukan dengan dasar taqwa. Apa dasar pembinaan masjid itu? Masjid Dhirar yang dibangun oleh kaum munafikin. Apa tu? Apa dalam surat At-Taubah itu? Walladzina takhudul masjidan dhiraran. Orang-orang yang membangun Masjid Dhirar kufran. Dengan dasar kekufuran wa tafriqan, untuk memecah belah kaum muslimin, wa irsadan liman haraballah wa rasulah, dan juga untuk menjadi irsad, itu pengawas, spy. Untuk siapa? Untuk membantu orang-orang yang memerangi Allah dan Rasulnya. yakni Interpol di zaman itu masjid. Siapa yang membina? Munafikin. Yakni bersembunyi untuk mencuri informasi, untuk memihak kepada kaum musyrikin di Mekah sana, ofisnya masjid. Apa yang Allah sebutkan? Masjid itu dibina dengan 3 perkara. Kufran, kekufuran, karena munafikin kufur. Yang kedua, tafriqan, memecah belah. Memecah belah siapa? Memecah belah kaum muslimin. Wa tafriqan bainal mu'minin, untuk memecah belah antara orang-orang yang beriman. Selepas itu wa irsadan liman haraballaha wa rasulah, dan juga untuk
mengawasi, menjadi spy, curi informasi untuk disampaikan kepada orang-orang yang memerangi Allah dan Rasulnya, kaum musyrikin. Baru Allah mengatakan la taqum fi, sebab itu tiga, la taqum fihi abada, jangan kamu salat di sana. Nabi hancurkan itu masjid, bahkan di dalam satu sirah riwayah itu kayu-kayu yang dibina di Masjid Dirar dibakar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukankah boleh dimanfaatkan kayunya, apa saja yang, tapi karena dasar itu pemotongan kayu pembinaan orang-orang kufur untuk memecah belah kaum muslimin, untuk menjadi curi informasi untuk memihak kepada orang-orang musyrikin, tak sedikit pun yang digunakan oleh Nabi SAW dihancurkan semuanya. Masjid Quba sampai sekarang itu. Sehingga tidak ada orang masuk Masjid Quba melainkan menghadirkan makna bagaimana orang-orang yang membina masjid ini dengan dasar taqwa 1400 tahun yang lalu sampai sekarang kekal orang datang ke sana. Dan Nabi bersabda, siapa orang yang berwudu keluar daripada rumahnya menuju ke Masjid Quba, maka ia seakan-akan mendapatkan pahala umrah. Dan Nabi kerap, bahkan setiap Sabtu Nabi pergi ke sana. Untuk apa? Kalau nak dikatakan afdalnya antara masjid Nabi dengan Masjid Quba, mana lebih baik masjid Nabi dengan Masjid Quba? Masjid yang paling baik setelah Masjidil Haram, Masjid Nabi SAW. Daripada segi ganjaran, Masjid Nabi lebih banyak ganjaran daripada Masjid Quba. Tapi kenapa Nabi setiap Sabtu pergi ke sana? Khususnya di waktu asar. Supaya simbol bagaimana orang-orang yang membina itu masjid, kesungguhan, keikhlasan, dan juga apa yang akan disebutkan nanti berkenaan dengan masalah istinja juga, maka orang yang masuk ke dalam masjid itu mengingati apa yang telah Allah Subhanahu wa taala simpan daripada rahasia yang orang-orang yang berada di sana. Apakah yang kedua selain daripada masjid itu dibina dengan dasar taqwa? La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Masjid yang dibina dengan dasar taqwa di hari pertama, di situ kamu berhak untuk salat di dalamnya. Subhanallah. Gal ahli tafsir, ahli sejarah mengatakan bahwasanya sungguh tepat pilihan Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah ketika menjadikan kalender Islam itu adalah daripada hijrah dan bukan daripada kelahiran. Juga bukan daripada peristiwa Isra, dan juga bukan daripada peristiwa kenabian. Kita sekarang 1436 Hijriah. Kalau nak ditambahkan dengan sebelum hijrahnya Rasul daripada kenabian, tambah lagi 13 tahun. Karena Nabi berada di Mekah selama 13 tahun sebelum berhijrah setelah menjadi Nabi. Kalau nak ditambah dengan kelahiran lagi, 13 tahun tambah lagi 40 tahun. Kalau nak ditambahkan dengan kelahiran, tapi bukan kelahiran yang diambil oleh Sayyidina Umar untuk dinamakan 1436 miladi atau kelahiran ataupun kenabian, tapi hijriah. Daripada mana ini hijrah diambil atau hijriah? Kenapa bukan kelahiran dan kenapa juga bukan kenabian? Mengambil daripada sentuhan Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat itu Allah sebutkan min awwali yaumin. Min awwali yaumin. Apa maknanya? Sedikit ini nak bahas tentang ayatnya. La masjidun usisa ala taqwa. Masjid yang dibina dengan dasar taqwa. Masjid apa itu? Masjid Quba. Sebab ayat ini mempunyai hubung kait yang rapat dengan Masjid Dirar tadi yang juga dibina di Quba. La masjidun ussisa ala taqwa, masjid yang dibina dengan dasar taqwa, yaitu Masjid Quba, min awwali yaumin. Bermula daripada hari pertama. Bermula daripada hari pertama. Apa maksud daripada hari pertama di sini? Yakni hari pertama masjid itu resmi menjadi masjid dengan dihadiri oleh Nabi SAW adalah saat Nabi berhijrah. Di manakah masjid pertama yang Nabi salat setelah bermula Nabi hijrah? Masjid Quba. Masjid Nabi masa itu masih belum dibina lagi. Nabi belum sampai lagi ke kota
Madinah, Masjid Madinah kemudian dibangun. Tapi Nabi pertama salat ada di Masjid Quba. Karena permulaan datangnya Nabi daripada Mekah ke Madinah melalui hijrah. Dan salat yang pertama di masjid di sana itu adalah Masjid Quba. Maksudnya adalah bermula daripada hari pertama Nabi salat di situ dengan sentuhan hari pertamanya itu. Harinya disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Maka diambil oleh ahli tafsir kenapa Sayyidina Umar mengatakan bahwasanya tahun Hijriah dinisbahkan kepada hijrah, mengambil daripada firman Allah sebutan hari pertama di mana baginda Rasulullah salat di masjid tersebut, maka dinisbahkan dengan tahun Hijriah. Fihi rijalun yuhibbuna ayyatutahharu. Di masjid itu kamu layak untuk salat. Di dalam masjid itu terdapat orang-orang yang suka bersuci. Di dalam masjid itu maksudnya penduduk. Bukan orang berada dalam masjid, penduduk masjid itu suka untuk bersuci. Wallahu yuhibbul mutahhirin, dan Allah suka kepada orang-orang yang suka untuk bersuci. Ketika ayat ini turun kepada baginda Rasulullah, Nabi memanggil atau bertanya kepada penduduk Quba, wahai penduduk Quba, apa perbuatan kesucian yang kamu lakukan sehingga Allah memuji kamu di dalam Al-Quran? Yani tadi Allah beritahukan di Quba, di penghuni Quba, penduduk Quba adalah orang yang suka untuk bersuci. Maka Nabi bertanya, Allah memuji kamu karena kamu suka bersuci. Jenis suci yang macam mana kamu lakukan sehingga Allah puji kepada kamu? Mereka menjawab, kami menggabungkan istinja dengan batu dan istinja dengan air. Faham dong? Maka dalam hal ini, peringkat istinja yang paling baik adalah menggabungkan dua perkara ini. yakni beristinja dengan batu dan seumpamanya. Tak mesti dengan batu, mungkin zaman kita sekarang lebih canggih, lebih mudah, tisu sudah boleh memadai, dan juga dengan air. Dimulai dengan batu dan seumpamanya, tisu dan seterusnya, kemudian diikuti dengan air. Ini yang paling baik. Yang kedua adalah menggunakan air sahaja, disebabkan air lebih berkesan membersihkan najis berbandingkan kepada yang ketiga, yaitu batu atau seumpamanya. Maka tingkatan beristinja yang paling baik, yang pertama menggabungkan batu dengan air, yang kedua adalah dengan air sahaja, dan yang ketiga adalah menggunakan batu. Faham dom? Dan kembali kepada pokok permasalahan bahwasanya pandangan mereka para sahabat, baik itu Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr, yang tidak menggunakan air mempunyai beberapa sebab. Bukan bermakna tak boleh menggunakan air, tidak, akan tetapi mempunyai makna bahwasanya beristinja dengan selain air walaupun air ada adalah perkara yang diperbolehkan. Dan yang kedua adalah untuk memberitahukan bagaimana air itu aziz, yakni jarang untuk didapat, sehingga dijaga, dipergunakan kepada perkara-perkara yang lebih penting selain daripada istinja, yang masih boleh digunakan dengan alat selain daripada air. Dan hadis ini memberitahukan bahwasanya Nabi SAW beristinja menggunakan air. Tentunya tidak akan ada pertembungan antara apa yang disampaikan oleh Rasulullah dan apa yang dilakukan oleh para sahabat, karena apa yang dilakukan oleh para sahabat tidak lain dan tidak bukan adalah mengambil daripada Nabi Muhammad SAW. Dalam hadis ini dikatakan oleh Sayyiduna Anas ibn Malik, mengatakan sesungguhnya baginda Rasulullah SAW bila mana keluar untuk hajatnya, maka datang saya bersama dengan ghulam, seorang kanak-kanak. Ghulam dalam bahasa Arab artinya anak-anak. Ianya mempunyai beberapa maksud. Yang pertama yang dimaksudkan anak-anak adalah daripada usia bayi sampai umur 7 tahun. Ini dikatakan ghulam. Yang kedua, ghulam adalah kanak-kanak yang belum keluar janggut. Ini dikatakan ghulam.
Tapi bukan kepada bukan orang dah umur 30, 40, 50 tahun kalau tak ada janggutnya dikatakan ghulam, tidak seperti itu. Maksudnya average, purata biasa orang zaman itu umur berapa keluar janggut, maka sebelum usia itu dikatakan ghulam. Yang ketiga, ghulam ini dipergunakan dalam bentuk majaz. Majaz artinya kalau orang sudah ada janggut, dipanggil ghulam, ianya bukan menunjukkan itu ghulam itu anak-anak, tidak. Tapi dalam bentuk majaz. Majaz, kiasan, simbolik, tidak merujuk kepada hakikat. Seperti baginda Rasulullah pernah mengatakan kepada Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud. Abdullah ibnu Mas'ud. Abdullah ibnu Mas'ud satu hari ini sebelum beliau masuk Islam, menggembala kambing. Kemudian baginda Rasulullah yang kehausan waktu itu datang kepada Abdullah bin Mas'ud meminta agar supaya mengizinkan memberi Nabi memerah susu kambing yang digembalakan oleh Abdullah ibnu Mas'ud. Kata Abdullah bin Mas'ud mengatakan, ini rajulun mu'taman. Saya ini hanya penjaga sahaja, yakni membawa amanah orang, bukan saya punya, saya tak ada hak nak bagi. Kata baginda Rasulullah, kalau kamu izinkan, aku akan perah susu daripada kambing yang tak bersusu. Kata Abdullah bin Mas'ud, kalau itu yang kamu kehendaki, silahkan saja, karena tak ada apa yang diambil daripada apa yang dijaga oleh Abdullah bin Mas'ud, karena memang kambing itu tak punya susu. Maka diperhatikan oleh Abdullah bin Mas'ud, Nabi mengambil kambing yang tak bersusu, ditepuk oleh Nabi SAW mengembang. Dan itu disaksikan oleh Abdullah ibnu Mas'ud. Kemudian diperah oleh Nabi SAW. Setelah diperah susu, kempis balik. Seperti sedia kala. Kemudian baginda Rasulullah mengatakan kepada Abdullah bin Mas'ud, innaka ghulamun mu'allam. Kamu ini wahai Abdullah bin Mas'ud ghulam. Yakni kanak-kanak. Tapi bukan maksudnya kanak-kanak. Abdullah bin Mas'ud sudah dewasa masa itu. Termasuk daripada muhajirin. Ghulamun mu'allam. Kamu ini wahai Abdullah bin Mas'ud ghulam. Yakni kanak-kanak. Bukan secara hakikat, secara simbolik. Mu'allam yang terpelajar. Daripada sebelum memeluk kepada agama Islam lagi, baginda Rasulullah sudah memuji kepada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, yang pada akhirnya Abdullah bin Mas'ud memeluk kepada agama Islam. Fasyahid adalah arti mu'allam, arti ghulam itu adalah membunyi kepada tiga makna. Yang pertama, daripada umur kanak-kanak sampai 7 tahun. Yang kedua, daripada kanak-kanak sampai usia belum keluarnya janggut. Dan yang ketiga adalah ghulam dipergunakan untuk majaz, simbolik atau kiasan. Seperti dalam hadis ini, yang dimaksudkan itu adalah ghulam, kanak-kanak adalah bukan secara hakikat, akan tapi secara simbolik, karena dimaksudkan budak itu atau kanak-kanak itu adalah Abdullah ibnu Mas'ud. yakni datang saya, kata Anas bin Malik, Nabi kalau keluar untuk buang hajat, saya ikut bersama dengan seorang budak. Yani seorang budak dimaksudkan di sini adalah Abdullah ibnu Mas'ud. Waktu itu Abdullah bin Mas'ud bukan budak. Lalu kenapa Anas bin Malik mengatakan budak? Mengambil daripada hadis Nabi yang mengatakan kepada Abdullah bin Mas'ud, kamu adalah budak yang terpelajar, walaupun bukan budak, simbol atau kiasan sahaja. Kenapa yang dimaksudkan di sini Abdullah ibnu Mas'ud? Yani kenapa tidak disebutkan namanya? Lebih kepada gelarannya. Disebabkan kerana orang yang sentiasa menjaga apa yang menjadi keperluan yang bersifat privasi kepada baginda Rasulullah adalah Abdullah ibnu Mas'ud. Kita kalau melihat riwayat hidup Abdullah ibnu Mas'ud, dikenali dengan penjaga selipar Nabi, penjaga tongkat Nabi, penjaga siwak Nabi, dan penjaga bekas untuk Nabi berwudu. Itu gelaran Abdullah ibnu Mas'ud. Walihada dalam kitab Sahih Al-Bukhari, Sayyidina Abu Darda mengatakan tentang Abdullah bin Mas'ud, alaysa fikum sahibun na'alaini wat-tahuri wal wisad? Bukankah ada di antara kamu itu sahibun na'alain, orang yang menjaga dua selipar Rasulullah
dan juga menjaga bekas wudhunya Rasulullah, dan juga keperluan-keperluan yang lain yang pribadi untuk Rasulullah, yang dimaksudkan adalah Abdullah ibnu Mas'ud. Sementara dalam hadis ini diceritakan Nabi keluar untuk buang hajat, yakni hal yang akan dilakukan oleh Nabi pribadi, diperlukan untuk air, diperlukan untuk batu, diperlukan untuk menjaga Rasulullah SAW dalam hal wudhunya. Maka dalam hal ini tugasan ini adalah tugasan Abdullah ibnu Mas'ud. Dalam hal ini ketika Nabi keluar diikuti oleh Anas ibnu Malik dan Abdullah bin Mas'ud. Faham dong? Kata baginda, kata Anas bin Malik mengatakan, datang saya bersama dengan seorang budak, yang dimaksudkan Abdullah bin Mas'ud, dengan apa? Idawatin min ma, bekas yang di situ adalah ada air. Bekas di situ ada air. Nabi pergi untuk buang hajat. Yang membawa bekas berisi air dua budak ini atau dua orang ini, Anas bin Malik dan juga Abdullah bin Mas'ud. Agaknya untuk apa Anas bin Malik dengan Abdullah bin Mas'ud membawa bekas yang berisi air? Tentunya adalah untuk dipergunakan oleh Nabi beristinja. Artinya Nabi ketika beristinja pun juga menggunakan air. Faham dong? Gal Sayyidina Al-Imam Ibnu Hajar memberikan beberapa ulasan faedah daripada hadis ini. Yang pertama, jawazu istikhdamil ahrar khususan idza arsadu lidzalik liyahsul lahum at-tamarrun ala tawadhu. Diperbolehkan seseorang yang merdeka melantik dirinya sebagai orang yang berkhidmah. Orang yang merdeka melantik diri sebagai orang yang melakukan tugas hamba sahaya. Apakah tugas hamba sahaya? Membantu, melayan. Adakah tugasan membantu dan melayan itu tugasan hamba sahaya? Tidak. Karena dalam hadis ini, Anas ibnu Malik bukan hamba sahaya. Abdullah bin Mas'ud bukan hamba sahaya. Melantik dirinya untuk melakukan tugas yang biasa dilakukan oleh hamba sahaya, yaitu melayan kepada tuannya. Ini mereka melayan kepada Nabi mereka, kepada guru mereka, kepada orang yang disayang oleh mereka, yakni melantik diri untuk melakukan tugas hamba sahaya. Untuk apa? Tawadhu. Melatih diri bertawadhu, melakukan tugasan yang biasa dilakukan oleh hamba sahaya. Dan ini adalah sebaik-baik daripada tugasan, karena yang dilayan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Apa agaknya orang kalau melayan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Abdullah bin Mas'ud adalah pelayan Nabi, jaga selipar Nabi. Dia kalau Nabi jalan nak masuk ke masjid atau ke rumahnya atau ke tempat mana, buka selipar, itu selipar diambil letakkan di lengan Abdullah bin Mas'ud, kanan kiri. Tak tahu apa sebabnya, Allahu alam. Kalau nak curi, tak mungkin ada orang nak curi zaman itu. Tapi nak mungkin kok nak jaga itu selipar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jaga tongkat Nabi. Kalau nak keluar diletakkan selipar Nabi di hadapan baginda Rasulullah. Nabi tinggal pasang saja macam tu. Faham tu? Imam Al-Kasai ini ahli dalam qiraat. Dia mengajar kepada anaknya Harun Ar-Rasyid Al-Amin dan juga Al-Ma'mun, anak khalifah. Al-Imam Al-Kasai bila mana selesai mengajar nak balik, ini dua budak, anak kepada khalifah, berebut nak ambil seliparnya Al-Imam Al-Kasai untuk diletakkan di hadapannya untuk dipakai. Sehingga kata Imam Al-Kasai, kamu ambil satu, tak payah berebut. Zaman kita sekarang kalau ada orang layan kepada gurunya macam tu, ini apa? Ini menghambakan orang lain. Bukan menghambakan orang lain. Nak berkhidmat macam mana para sahabat menyikapi kepada Rasulullah berkhidmat. Nak menghormati guru bukan karena dia orang itu saja, karena ilmu yang ada di dalam dada orang itu. Disamakan orang yang khidmat kepada gurunya macam itu orang Kristen yang bersikap kepada kepada murid-muridnya. Seakan orang Kristen ulamanya menganggap dirinya arbaban min dunillah, yakni melantik dirinya macam Tuhan.
boleh mengampunkan dosa orang dan seterusnya. Tak ada daripada ulama kaum muslimin melantik dirinya boleh ampunkan dosa orang lain. Faham tom? Al-Imam Ibnu Hajar mengatakan, jawazu, diperbolehkan seseorang melantik dirinya sebagai khadim kepada orang lain untuk melatih diri alat tawadhu. Tawadhu yakni merendah diri, lebih-lebih lagi bila mana berkhidmat kepada orang yang berjasa kepada dirinya. Hala yang pertama. Yang kedua, wa fihi anna khidmatul alim syarafan lil muta'allim. Dan yang kedua adalah kemuliaan di dalam berkhidmat kepada orang yang berilmu. Kemuliaan itu adalah didapat oleh orang yang belajar ilmu tadi, kepada yang berkhidmat tadi. Yakni berkhidmat kepada orang yang berilmu. Kemuliaannya ada kepada yang berkhidmat itu. Karena kehormatan ilmu yang ada pada orang yang dia berkhidmat kepadanya. Faham tom? Makanya di antara adab yang diajarkan bila mana berjumpa dengan gurunya, hendaklah dia yang memulai dengan salam. Bila mana ada bersama dengan orang lain, dimulai dengan gurunya untuk bersalaman. Tidak lain dan tidak bukan karena ingin melakukan apa kehormatan ilmu yang ada di dada guru orang yang telah berjasa kepadanya. Faham tom? Hadza berkenaan dengan masalah faedah yang kedua. Kata Imam Ibnu Hajar, dan dalam hadis tadi adalah keutamaan berkhidmat kepada orang yang berilmu, ianya adalah merupakan satu kemuliaan bagi orang yang belajar ilmu. Yang merasa terhormat kalau ada pelajar melayan berkhidmat kepada gurunya. Yang merasa terhormat bukan gurunya, tapi itu yang berkhidmat itu terhormat. Dengan apa? Dengan ilmu yang ada yang pada gurunya itu. Gurunya tak akan lebih daripada apa yang sedia ada. Tapi kehormatan itu kembali kepada yang berkhidmat karena adanya kehormatan ilmu yang ada di dada si guru tadi. Faham dong? Dan yang terakhir adalah bukti dan dalil kalau beristinja dengan air adalah perkara yang disyariatkan sebagaimana dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, hadis yang berikutnya. Ada baca berapa hadis tadi? 2. Hadis yang berikutnya disebutkan bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana keluar untuk buang hajat adalah Nabi membawa air atau dibawakan air dan juga tongkat. Nanti orang pula paham, kalau nak pergi beli air kita bawa tongkat nanti pergi sana. Kalau pergi hadir dekat Surau Alamin dekat Persin 8 sini tahu apa makna Nabi pergi membawa tongkat. Faham tu? Bukan balik rumah nanti kita nak cari tongkat nak pergi beli air. Maksud tongkat di sini adalah anazah. Anazah ini tongkat yang tidak sama dengan tombak. Dan juga tidak seperti bukan tongkat bukan tongkat yang digunakan untuk bersandar, tidak. Tapi anazah semacam kayu yang mempunyai hujungnya itu tajam. Hujungnya macam tombak lah, tapi bukan tombak. Kalau tombak panjang. Kalau anazah lebih pendek daripada tombak, tapi hujungnya pun tajam, ada besi juga terkadang. Untuk apa Nabi kalau keluar seperti mana dalam hadis ini bila mana ingin buang hajat, Nabi membawa air dan juga tongkat yang tajam tadi. Air kita tahu memang untuk beristinja ataupun dipergunakan untuk berwudu. Tapi anazah tongkat untuk apa? Ada beberapa sebab kenapa dibawa tongkat. Yang pertama, bukan tongkat ya, anazah tongkat yang tajam lah. Yang pertama adalah kebiasaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana buang hajat, Nabi akan berwudu dan akan salat 2 rakaat. Itu kebiasaan.
demi untuk menjaga kesucian, selalunya orang selepas buang hajat berada dalam keadaan tidak suci, mungkin hadas kecil ataupun dalam keadaan hadas besar umpamanya. Nabi yang kebiasaannya adalah menjaga suci, yakni sentiasa berada dalam keadaan wudu, setiap kali selepas daripada beristinja, Nabi akan berwudu. Dan bila mana berwudu, di situ ada salat sunnah, namanya salat sunnah al-wudu. Dan ada berapa perkara tadi? Istinja, wudu, dan juga salat. Dan bila mana salat, kebiasaan yang dilakukan oleh Rasulullah adalah meletakkan yang namanya as-sutrah atau satir. Apa satir itu? Sesuatu yang diletakkan di hadapan, lebih kurang satu hasta macam ni, diletakkan di hadapan Nabi SAW untuk Nabi salat. Bila mana salat seperti itu, orang lalu di hadapan Nabi apa saja tidak termasuk daripada menyalahi adab salat karena adanya penghalang antara orang yang lalu di hadapan orang yang salat dan juga adanya yaitu satir tadi itu, yakni tongkat yang ditancapkan oleh Nabi SAW. Oleh karena demikian digalakkan, disunnahkan dalam madhab kita, madhab Imam Syafi'i, seseorang yang salat itu hendaklah jangan sampai tidak ada penghalang antara diri seorang yang salat dan di hadapannya lebih daripada 3 hasta. Yakni bila mana ruangan itu panjang macam ni, walaupun tak ada orang lalu, jangan sampai salat tak ada satir di hadapannya. Letakkan satir apa saja, kursi, apa saja, dalam jarak 3 hasta dari tempat berdirinya orang yang salat. Walaupun bukan menjadi laluan kepada orang lain. Kecuali kalau dia nak salat terus dekat sekali dengan dinding, jadi antara dia dengan dinding, di hadapan dia terus dinding, itu sudah memadai. Tapi kalau jauh antara dia dengan dinding ataupun dengan tiang ataupun dengan apa saja, letakkan penghalang di hadapannya, karena itu juga apa yang biasa dilakukan oleh Nabi SAW selepas istinja, berwudu dan salat. Nabi akan menancapkan itu anazah, tongkat di hadapannya, kemudian Nabi akan salat 2 rakaat. Ada orang lalu, tak ada orang lalu, itu juga yang menjadi adab di dalam melakukan as-salat. Jadi yang pertama, kenapa Nabi membawa anazah, tongkat tadi, adalah sebagai satir. Sebagai penghalang ketika Nabi salat, diletakkan satir supaya seseorang tidak salat dalam keadaan terbuka dan tiadanya penghalang antara diri orang salat dengan apa yang ada di hadapannya. Kemudian yang kedua, Nabi membawa tongkat seperti ini, kebiasaan baginda Rasulullah bila mana beristinja, Nabi akan menjauh. Jauh sangat. Dan waktu itu, tempat yang terbuka, khususnya di padang pasir macam itu, apa saja boleh jadi. Binatang kot, apa. Jadi, tongkat itu atau anazah itu yang dibawa oleh Nabi sebagai satu persiapan, persediaan bila mana ada apa-apa yang mengganggu, yang Nabi perlu menggunakan alat itu, maka akan digunakan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga adalah benda itu digunakan oleh Nabi adalah ini tafsiran takwilan ya, kenapa Nabi membawa tongkat adalah untuk menggali tanah agar supaya najis itu tidak memercikkan percikan yang boleh mengenai kepada orang yang buang hajat. Dan hadis yang kedua diceritakan di sini kalau baginda Rasulullah ketika beristinja membawa tongkat dan juga air kita tahu sedia maklum, adapun tongkat tujuannya adalah untuk perkara yang saya sebutkan sebentar tadi. Gerak. Bab an-nahyi an al-istinja bil yamin. Tidak diperbolehkan membasuh bahagian-bahagian tubuh tertentu yakni kubul dan dubur dengan tangan kanan. Nah. An Abi Qatadah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza shariba ahadukum fala yatanaffas fi ina wa idza atal khala'a fala yamassa zakarahu bi yaminih wa la yatamassah bi yaminih.
Diriwayatkan dari Abu Qatadah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kapanpun kalian minum air, tidak boleh bernafas di dalam air minum itu, dan kapanpun kalian pergi ke kamar mandi, tidak boleh menyentuh atau membasuh kubul dengan tangan kanan. Aywa, subhanallah. Bab yang berikutnya adalah larangan beristinja dengan tangan kanan. Diajarkan di dalam agama kita tangan apa perlu digunakan untuk istinja, kaki apa untuk masuk bilik air, keluar bilik air, masuk rumah kaki apa, keluar rumah pun juga masjid, keluar masjid, makan, tulis, apa saja. Sampai sedemikian diajarkan oleh Nabi SAW. Allah berfirman dalam Al-Quran, Ma farratna fil kitab min syai. Kami Allah tidak tinggalkan apapun daripada perkara yang baik kecuali sudah dijelaskan. Imma di dalam Al-Quran ataupun juga melalui ajaran Nabi Muhammad SAW. Nabi bersabda, Inni taraktukum alal mahajjatil bayda, layluha kanahariha, la yazighu anha illa halik. Aku tinggalkan kamu, wahai sahabat, wahai tabi'in, wahai umat aku, alal mahajjatil bayda, yakni kepada jalan yang begitu jelas dan terang. Lailuha kanahariha. Sehingga perumpamaan terangnya ajaran Nabi ini malam umpama siang. Apatah lagi siangnya. Yakni tak ada yang kurang daripada apa yang diajarkan oleh Nabi SAW. Ma min babin min abwabil khairi illa bayantukum iyah. Tidak ada daripada pintu-pintu kebaikan yang ianya adalah perkara yang baik melainkan aku dah bagi tahu. Tidak ada perkara yang buruk melainkan aku juga dah bagi tahu. Abdullah bin Umar mengatakan, allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta kaifiyatul khara'. Nabi mengajarkan kepada kita, maaf cakap, cara buang air pun diajar oleh Nabi SAW. Perkara yang seseorang itu malu terdedah di luar, Nabi ajarkan bagaimana sepatutnya seseorang itu melakukan hal yang sifatnya adalah bersendiri yang dilakukan. Untuk apa? Untuk kepentingan orang itu. Sejauh mana umat ini menjaga tentang adab-adab istinja. Kita tak perlu nak cakap, sudah masing-masing tahu kalau pergi shopping kompleks itu. Adakah apa yang ada semua itu adalah menepati daripada adab yang diajar oleh Nabi SAW? Itu yang buat bukan orang Islam. Tak apa yang buat bukan orang Islam. Yang pergi buang air kecil dengan cara itu orang Islam atau bukan orang Islam? Berapa peratusan orang itu paham tentang adabul istinja yang diajar oleh Nabi SAW? Kalau ada boleh istinja tidak difahami, apatah lagi yang lain. Yang itu hari-hari dilakukan oleh manusia. Faham dong? Sampai diajarkan dalam hadis ini, dalam yang kita baca, Nabi SAW melarang seseorang beristinja dengan tangan kanan. Subhanallah, ini tangan kanan, tangan kiri. Sama-sama saling memerlukan. Tak ada tangan kiri, tangan kanan tak lengkap. Tak ada tangan kanan, tangan kiri tak lengkap. Saling memerlukan satu dengan yang lain. Tapi ini tangan kanan dan tangan kiri zahirnya yang sama, mempunyai kegunaan yang berbeza. Sehingga bila mana perbuatan yang sepatutnya digunakan dengan tangan kiri, kita gunakan dengan tangan kanan, rugi ganjaran walaupun sama-sama tangan. Perbuatan yang sepatutnya digunakan dengan tangan kanan tapi digunakan dengan tangan kiri, rugi juga ganjaran. Manusia boleh mengambil ganjaran pahala dari Allah dengan menggunakan tangannya saja. Walaupun perkara yang dibuat tak ada kaitan langsung dengan ibadah. Yang kita nak buat tak ada kaitan langsung dengan ibadah. Istinja. Yakni maaf cakap hal yang kotor istilahnya. Tapi orang boleh dapat ganjaran kalau dia mahu ikut kepada cara Nabi. Subhanallah, dalam cara seperti itu pun dijadikan satu ibadah. Karena apa? Terkait dengan Nabi Muhammad SAW. Pergi bilik air, gunakan tangan kanan, ikut kepada sunnah Nabi, dia dapat ganjaran. Ya, buang air aja. Orang buang air dapat ganjaran. Tak dapat ganjaran pun dah settle, alhamdulillah. Tak boleh nak simpan pula. Faham dong? Perlu untuk kita ambil itu adab yang Nabi ajar.
Wallahi tidak ada satu adab yang diajarkan oleh Nabi melainkan ada hikmah selain daripada pahala yang diberikan oleh Allah. Hikmah yang kita tak tahu lagi banyak. Berapa banyak orang yang boleh buktikan sekarang dengan penemuan-penemuan yang baru, kenapa tidur dengan bahu bahagian kanan, kenapa kalau buang air kecil duduk di atas tumit kaki kiri, kemudian kaki kanan berdiri seperti ini, diberitahukan ya sebab kantong kencing itu ada di sebelah kiri sini, bila mana ditekan itu bahagian belakang dengan tumit kiri, dia macam menekan seperti ini untuk memudahkan semua najis itu boleh mudah keluar. Kalau berdiri itu adalah akan menyebabkan tidak tuntasnya najis yang boleh menjadi sebab timbulnya penyakit. Kalau dah ada penemuan-penemuan macam ini, tak boleh lah. Nabi engkau punya Nabi dan 14 abad yang lalu sudah bercakap, baru kita percaya dengan penemuan daripada saintifik, sementara baginda Rasulullah sudah bagi tahu daripada dulu, lebih percaya kepada penemuan saintifik berbandingkan kepada apa yang disebarkan oleh Nabi. Wa ma atakumur rasul fakhudhuh. Yang datang daripada Nabi, ambil, tak perlu dipertikai. Walaupun tak tahu hikmahnya. Ma atakumur rasul fakhudhuh. Allah bagi tahu dalam Al-Quran, yang datang daripada Nabi, ambil. Bukan suruh pikir untuk mengambilnya. Tak. Ambil dulu. Pikir cari hikmahnya kemudian. Tapi ambil dulu. Wa ma atakumur rasul fakhudhuh. Wa ma nahakum anhu fantahu. An-nahyu anil istinja bil yumna, larangan untuk beristinja dengan tangan kanan. Masalah istinja ini kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu hari beliau berjalan di sebuah tempat lalu melalui dua kubur. Lalu kata baginda Rasulullah mengatakan, innahuma la yu'adzaban. Ini dua orang dalam kubur sedang diadab oleh Allah. Sedang diadab oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam mana Nabi boleh tahu? Ada dua sebab, ada dua makna. Mungkin Nabi dengar atau diberitahukan. Intinya Nabi memberitahukan ini dua orang yang berada dalam kubur sedang diadab oleh Allah. Kata Nabi, "Wa ma yu'adzaban min kabir." Mereka dua diadab ini bukan karena sebabnya besar. Amma ahaduhuma, yang pertama diadab oleh Allah Subhanahu wa taala, fakana la yastabri'u minal baul. Dia tak tuntas di dalam beristinja daripada buang air kecilnya. Dan ini adalah yang paling banyak orang diadab di dalam kuburnya. Di dalam kubur banyak orang diadab. Orang di dalam kubur hanya dua keadaan saja. Imma dapat nikmat, imma diadab. Tak ada yang ketiga. Tapi kenapa dalam hadis ini Nabi ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang dua sebab? Walaupun di situ ramai orang diazab juga oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kuburnya karena perbuatannya di dunia, tapi diperdengarkan atau diberitahukan kepada Nabi dua sebab. Sebab dua sebab ini adalah orang tidak banyak mengambil berat. Diambil ringan, diambil enteng, khususnya di zaman kita sekarang ini. Yang pertama, amma ahaduhuma. Yang pertama adalah Yang pertama fakana yamshi bin namimah. Yang pertama adalah suka mengadu domba. Zaman kita sekarang lebih canggih. Letak handphone, klik record. Apa orang cakap, simpan. Mungkin dalam poketnya pun ada handphone. Lepas itu dihantar sana. Supaya apa? Supaya bergaduh situ dengan yang lain. Orang nampak orang lain berjalan, ini mungkin buat syubhat nih, ambil gambar. Lepas itu hantar pergi situ. Di komen lepas itu. Ya salam. Memang benar apa yang akan terjadi nanti di hari kiamat tentang apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang tidak masuk akal di zaman kita sekarang ini. Mungkin orang tidak mengatakan tidak masuk di akal. Tapi itu yang diberitahukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa kata Allah? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yawm. Yani hari ini. Bila hari ini? Hari kiamat nanti.
nakhtimu ala afwahihim. Kami tutup mulut-mulut mereka. Expired waktu mulut untuk bercakap, tunggu sekejap jangan bercakap. Wa tukallimuna aydihim, dan akan berbicara kepada kami Allah tangan-tangan mereka. Ini jari-jari, ya Rasulullah, ya Allah, aku digunakan untuk type, untuk buat begini, buat begitu, buat begini, hantar SMS palsu, hantar segala macam. Jari akan bercakap. Wa tashhadu arjuluhum, disaksikan oleh kakinya. Pergi kemana? Untuk apa? Ya Allah, aku dipergunakan untuk pergi tempat fulan, buat macam ni. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Dalam ayat yang lain dikatakan di hari di mana kulit badan manusia akan bercakap dengan Allah. Kulit badan manusia. Manusia ini rangkaiannya semua badannya kulit. Tangan kulit, semua termasuk maaf cakap kemaluan. Akan bercakap nanti dengan Allah Subhanahu wa taala. Oh, tak akan ada yang lepas dari Allah Subhanahu wa taala. Di dunia mungkin boleh lepas. Sembunyi sikit umpamanya, buat sedikit apa yang orang lain boleh tak tahu. Buat apa saja di dunia. Kama tadin tudan. Macam mana kamu buat, dengan itu kamu akan dibalas nanti di akhirat. Kalau perbuatan kita dibalas di dunia settle, alhamdulillah. Tapi kalau tak settle, permasalahannya adalah di akhirat. Kalau kemudian setelah kulit ini bercakap, Allah itu mulut dibuka. Sekarang kau cakap. Kata mulut mengatakan kepada anggota tubuh badannya, lima syahidtum alaina. Kenapa kamu menjadi saksi buruk kepada kami? Ya tangan, ya mata, ya telinga, ya kaki, ya perut, ya kemaluan. Kenapa kamu bercakap perkara yang mendatangkan malapetaka kepada kita? Ini anggota tubuh badan pun menjawab, antaqanallah alladzi antaqa kulla syai'. Yang menjadikan kami ini bercakap Allah, yang boleh menjadikan segala sesuatu boleh untuk bercakap. Tak ada yang akan terlepas daripada pertanggungjawaban dengan Allah Subhanahu wa taala. Bagi mereka yang mempunyai iman yang mantap akan merasa gerun untuk berhadapan dengan pertanggungjawaban dengan Allah, berbandingkan pertanggungjawaban dengan manusia. Faham tom? Oleh hal yang pertama adalah fakan yamshi bin namimah, yang orang tak ambil banyak tahu, orang tak ambil berat. Fakan yamshi bin namimah. Yang pertama ini orang diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada dua orang yang berada dalam kubur, yang pertama adalah suka mengadu domba. Yang kedua adalah fakana la yastabiru minal baul. Yang kedua adalah disebabkan tidak menghabiskan daripada istinja, membersihkan daripada buang air kecil. Dan ini adalah amat azab ahli al-qabr. Kebanyakan azab orang di kubur disebabkan oleh karena perkara yang sedemikian. Oleh sebab itu ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah dua kubur ini untuk diberitahukan sebabnya kenapa dan bagaimana orang alpa dan tidak mengambil berat tentang dua perkara ini, diberitahukan supaya kita mengambil berat daripada dua perkara tersebut. Larangan ini bahagian daripada orang yang mesti menjaga adabul istinja, yang kalau kita tidak jaga khawatir akan tergelincir seperti mana berita tentang orang diadab tadi yang diberitahukan oleh Nabi SAW. Adab yang perlu dilakukan juga seseorang bila mana istinja adalah tidak menggunakan tangan kanan ketika beristinja. Tidak menggunakan tangan kanan ketika beristinja. Maksud tidak menggunakan tangan kanan adalah ketika membersihkan kemaluannya. Adapun menuangkan air dengan tangan kanan tidak mengapa. Tapi ketika saat membersihkan daripada kubul ataupun daripada dubur, maka hendaklah menggunakan tangan kiri, karena kebiasaannya tangan kanan adalah untuk perkara-perkara yang baik, tangan kiri adalah perkara-perkara yang kurang baik. Makanya dikatakan dalam hadis ini, baginda Rasulullah SAW bersabda, bila mana seseorang daripada kamu minum, maka jangan bernafas pada bekas. yakni baik itu cawan, baik itu apa saja, ketika meminumnya tidak bernafas, yakni tidak minum sambil bernafas.
Dalam hadis Nabi SAW, bila mana minum, yatanafas thalathan, bernafas 3 kali. Maknanya bukan bernafas di dalam bekas itu. Yakni minum, letak bernafas. Minum, bernafas. Tapi bukan diletakkan nafasnya dijatuhkan ke ke bekas atau air yang masih ada dalam cawannya, tapi adalah tidak menepati kepada bekas yang berada di bawahnya. Yakni bila minum nafasnya itu ke samping dan tidak langsung kepada air. Khawatir apa? Ada benda kotor jatuh umpamanya, atau hal-hal yang tidak diinginkan, oksigen yang keluar itu kena kepada air itu dan seterusnya. Adabnya adalah Nabi kalau minum 3 kali. 1, 2, 3. Dan yang pertama adalah biasa, yang kedua lebih banyak daripada yang pertama, dan yang ketiga adalah untuk menghabiskan sisa daripada air tersebut kalau memang akan dihabiskan 3 kali. Tapi tidak langsung diminum dengan kadang-kadang dengan bunyi, kurang menepati kepada adab di dalam minum. Kata dalam hadis ini, kalau kamu minum, maka janganlah kamu minum dan bernafas pada bekas yang yang kamu minum dengan bekas tersebut. Dan bila mana datang kepada khala, yakni tempat terbuka untuk buang air, maka janganlah kamu menyentuh kemaluan kamu dengan tangan kanan. Menyentuh kemaluannya bukan dengan tangan kanan, akan tapi dengan tangan kiri. Apa hukum menyentuh kemaluan dengan tangan kanan? Tidak haram, tetapi kalau dilakukan tidak dapat pahala, sebagaimana kalau dilakukan dengan tangan kiri dapat pahala. Pilihan ada di tangan kita sendiri. Selain daripada pahala, keterkaitan kita dengan Nabi yang mengajar. Subhanallah, benda sekecil itu pun diajar oleh Nabi SAW. Faham tom? Wala yatamassah biyaminihi, dan tidak membersihkan dengan tangan kanannya, ya. Ketika beristinja menggunakan tangan kiri, adapun menuangkan air dengan tangan kanan adalah diperbolehkan ataupun tidak menyalahi kepada adabu al-istinja. Wallahu taala a'lam bissawab. Allah, 3 hadis kita baca. Insyaallah ini permulaan, kelas pertama permulaan. Kelas yang akan datang kita baca 30 hadis insyaallah. Allahu alam. Kalau ada yang mau bertanya silahkan. Ini ada kertas sampai kepada saya. Bila mana pernah melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, apapun dosanya, baik itu dosa mencuri atau dosa zina ataupun apa saja dosa besar yang dilakukan oleh seseorang, bila mana ia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka at-taibu minadz-dzambi kaman la dzanba lahu. Seorang yang dia bertaubat daripada dosa apa saja, kalau taubatnya itu diterima oleh Allah, seakan-akan ia tidak berbuat dosa. Seakan-akan ia tidak berbuat dosa, bermakna dosa itu sudah dihapuskan dan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni sama sekali tak ada dosanya. Bila mana orang yang berdosa itu adalah pasangan kita atau orang yang ada hubung kait dengan kita, baik itu istri ataupun suami. Dosanya apa saja, atau anak atau bapak. Bila mana masing-masing itu berbuat dosa dan dosa itu kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun terkait dengan pasangannya, kalau orang yang berdosa itu adalah sudah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan taubatnya sungguh-sungguh, insya Allah Allah akan menerima taubat tersebut, karena Allah menjanjikan penerimaan taubat kepada orang-orang yang mahu bertaubat. Adapun orang yang pasangan yang lain, yakni kalau si suami berbuat dosa apa sajalah, mungkin pernah melakukan perkara yang dibenci oleh Allah, zina dan seterusnya, atau sebaliknya umpamanya. Kalau sudah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan taubatnya sungguh-sungguh, maka dosa itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi yang kalau Allah mengampunkan dosa hambanya, maka kita pun juga berusaha untuk
melupakan dosa yang dilakukan oleh pasangannya itu karena dia sudah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana untuk menghilangkan ingatan kepada perbuatan dosa yang dilakukan oleh pasangan? Berusahalah dengan mengalihkan untuk tidak mengingati kepada perkara tersebut dan digantikan dengan mengingati apa yang baik daripada pasangannya itu. Memang tidak mudah menghilangkan sesuatu, khususnya bila mana ianya melekat di dalam dalam perasaan, dan itu bukan perkara yang mudah, tapi diperlukan satu usaha yang dengan usaha itu cepat ataupun lambat dia akan mudah untuk melupakan kepada perkara tersebut. Tapi kalau sentiasa diingati akan dosa itu, maka susah untuk menghilangkannya. Berusahalah untuk meniru akhlak Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah menjanjikan taubat kepada orang yang berdosa kepada Allah dengan melupakan dosa orang itu kepada Allah. Sementara kita pun juga berusaha untuk meniru akhlak Allah, melupakan dosa seseorang, baik itu terkait dengan kita secara langsung ataupun secara tidak langsung. Mohon Habib dan Jamaah untuk Puan Zadina Azhar yang akan menjalani pembedahan esok pagi. Malam ini ikut kelas melalui live streaming dari Katil Hospital. Masya Allah. Kita doakan insya Allah kepada Puan Zalina Azhar dengan harapan moga-moga Allah Subhanahu wa taala dengan rahasia nama yang maha menyembuhkan, agar supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan kesembuhan kepada Puan Zalina Azhar. Dan kita memohon kepada Allah dengan rahasia nama Allah Subhanahu wa taala yang maha melindungi, agar supaya Allah Subhanahu wa taala melindungi kepada Puan Zalina Azhar. Allahumma rabban nas adhib anha al-ba'as ishfi anta syafi wa afi antal mu'afi la shifa illa shifa'uk shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Nas'alullah al-azim rabbal arshil azim أن يشفي Puan Zalina Azhar. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها. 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 على هذه الصلاة شامل آخر الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bagaimana untuk menguruskan uri selepas melahirkan anak? Kebiasaannya apa saja yang terpisah daripada anggota tubuh badan kita adalah kembali kepada asal usul daripada mana kita datang. Di dalam kita asal usul manusia adalah daripada tanah, maka apa saja yang terpisah daripada kita adalah kembali juga ke dalam tanah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daripada tanah kami ciptakan kamu, kepada tanah kami kembalikan kamu, daripada tanah pula kami akan bangkitkan kamu. Di dalam adab orang memandikan jenazah, bila mana ada anggota badan mayit terpisah, baik itu kuku ataupun rambut, maka ianya tak boleh dibuang begitu saja, tapi diletakkan bersama dengan di dalam kain kafan si mayit itu dan dikebumikan bersama, yakni dikembalikan kepada asal ciptaan manusia. Alangkah baiknya bila mana hal yang seperti ini adalah ditanam dan sebagai mengambil mengambil daripada apa yang saya jelaskan sebentar tadi, manusia berasal daripada tanah, apapun yang terpisah daripada manusia pun juga kembali kepada tanah juga. Wallahu ta'ala a'lam bisawab. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusaru fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha.
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. بارك في الحاضرين وفي الحاضرات، في المسلمين وفي المسلمات. اللهم إنا نسألك الحفظ منك يا رب العالمين، فأنت خير حفظا وأنت أرحم الراحمين. احفظنا وارحمنا وأهلنا وأولادنا وذرياتنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.